이놈들 가자한테 가르치 안 가고 있네. 이놈들 다리가 왜 또 우작 내셔 원문질등 알던데 아다바범스 가자 나서는 꿀알 스테이트인데 스테이트니까 우리들의 그 말박건가 안고라건가 어떤 수학일인가 가르가랑질다 스테이트니까 мен істеген он жиырма жылдың үстінде дүзі болып қалды. Одан бұрын әкем істейді екен. Ол әкем тайғазан кезінде жетелік кезде үлкен жан болған адам екен. Осы шаңғы істеп, осы тау тасқа жүріп, тайғазанды елік істеп беріп, жүрлерге сол таудан мал бағады, отын суға кіреді, соған қолайлы істеген. Бұл енді бұрын ұмытылып қалған нәрсе неше жылдың алдында. Содан енді он неше жыл болды, осы қайтадан жандарып, қазір саяхат орнын істетіп, дене тәрбиеге мәдениет жерінде мұражайға қойып, сосын жандандырып жатыр ғой.